Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 5 December 2023, Lachiwiri la Mulungu woyamba mu Adventi. Mawu athu woyamba achokera m'buku la mneneri Yesaya, mutu wa 11 ndime ya 1 kulekeza 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Emile Gopani kuchokera ku St. Denis Parish, Rumpi, mu Diocese ya Mzuzu. Salimo lachokera mutu wa 72 kuyambira ndime ya 1 komanso ndime ya 7 mpaka na 8 kufikiranso ndime ya 12 mpaka na 13 kuzafikiranso ndime ya 17. Mthenga wabwino wachokera mu Luka mutu wa 10 ndime ya 21 kufikira 24. Ni akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Raymond Mwale kuchokera ku St. Denis Parish, Rumpi, kuchokera ku St. Denis Parish, Rumpi, mu Diocese ya Mzuzu. Tiyeni tikhalire limodzi. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Nthambi idzaphuka pa tsinde la Yese, ndipo mphukira idzatuluka ku mizu yake. Mzimu wachauta udzakhala pa iye, mzimu opatsa nzeru ndi kumvetsa, mzimu opatsa uphungu ndi mphamvu, mzimu opatsa kudziwa zinthu ndi kuopa chauta. Ndipo kuopa chauta ndiye zidzakhale chinthu chomukondweretsa. Sadzaweruza potsata zooneka pamaso, kapena kugamula mlandu potsata zakumva, koma amphawi adzawaweruza mwachilungamo. Ndipo anthu otsika pa dziko lapansi adzawagamulira mlandu wawo mosakondera. Mawu ochokera m'kamwa mwake adzakhala ngati ndodo yokanthira ochimwa. Atalamula iyeyo anthu oyipa adzaphedwa. Chilungamo chidzakhala ngati lamba wake, ndipo kukhulupirika ngati chomangira m'chiuno mwake. M'mbulu udzakhala pamodzi ndi mwana wankhosa, kambuku adzagona pansi pamodzi ndi mwana wambuzi. Mwana wang'ombe ndi mwana wamkango adzadyera limodzi. Mwana wang'ono nkumaziweta zonsezi. Ng'ombe yayikazi ndi chimbalangondo zidzadya pamodzi, ndipo ana awo adzagona pamodzi. Mkango udzadya udzu ngati ng'ombe. Mwana woyamwa adzasewera pa dzenje la mamba, ndipo mwana woleka kuyamwa adzapisa dzanja lake ku funkha la mphiri osalumidwa. Sipadzakhala chilichonse chopweteka kapena choononga pa phiri lopatulika la Mulungu. Ndipo anthu a pa dziko lonse lapansi adzakhala odzaza ndi nzeru yakudziwa chauta. Monga nyanja imadzazira ndi madzi, tsiku limenelo mfumu yatsopano yochokera ku banja la Davide idzakhala chizindikiro kwa anthu a mitundu yonse. Onse adzasonkhana kwa iye, ndipo malo ake okhalapo adzakhala aulemerero. Mawu a Ambuye. Titokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Nthawi yomweyo Mzimu Woyera
adadzaza Yesu ndi chimwemwe, mwakuti Yesuyo adati, Atate mwini kumwamba ndi dziko lapansi, ndikukuyamikani kuti zinthuzi mudawululira anthu osaphunzira nkubisira anthu anzeru ndi ophunzira. Chabwino Atate, pakuti mudafuna kutero mwakukoma mtima kwanu. Atate adayika zonse m'manja mwanga. Palibe wina wodziwa mwana kupatula Atate okha. Palibenso wina wodziwa Atate kupatula mwana yekha, ndiponso amene mwanayo akufuna kumuwululira. Pambuyo pake Yesu adatembenukira ophunzira ake nawawuza iwo okha kuti, ngodala maso amene aona zimenezi mukuzionazi. Kunena zoona, aneneri ambiri ndi mafumu ambiri adafunisisa kuona zimene inu mukupenyazi, koma sadaone. Adafunisisa kumva zimene inu mukumvazi, koma sadazimve. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, lero lachiwiri musabata yoyamba la mulungu loyamba la Adventi, mawu athu oyamba achokera m'buku la neneli Yesaya. Ndipo neneli Yesaya akutiphunzitsa kudzera mawu oyamba kunena kuti pa tsinde la Yese padzatuluka mtumiki wanga. Tidziwa bwino lomwe kuti Yese anali bambo wa Davide, ndipo tidziwa bwino lomwe kuti Yesu Khristu amachokera mu nyumba yachifumu, nyumba ya Davide. Koma ndifuna kuti tisinkhesinkhe kwambiri kuchokera pa tsinde la Yese. Mawu amenewa tikayang'anisa bwinobwino tikuona bwino lomwe kuti Yese sanali wodziwika kwambiri. Tikuonamo kudzichepesa kwa mmenemo Mulungu amachitira zinthu zake, kupherezera mawu amene tikuva mu uthenga kunena kuti Mulungu akuwululira zinthu zake kwa anthu osaphunzira, anthu osadziwika, anthu amene mwina sali ndi maudindo akuluakulu. Mulungu ali ndi chaulere chowagawira anthu amenewa za ulemerero wake. Ndiye kunena kuti Mulungu akutipasa ife chithunzithunzi cha anthu amene sanali odziwika bwino lomwe, banja la Yese. Koma ku banja limeneli kukuchoka zazikulu zake kukutiphunzitsa chani? Munyengo ino ya Adventi tikuphunzira kusamalira bwino zinthu zazing'onozing'ono. Titha kuona mbali ziwiri zinthu zazing'onozing'ono. Zinthu zazing'onozing'ono potengera ndi ubwino, titha kuona kuti Mulungu munjira yake amasamalira, amateteza zinthu zazing'onozing'ono. Akuteteza banja losadziwika bwino, banja la Mariya ndi Yosefe, kukhala banja limene lizalandire mphatso ya mtengo wapatali, Ambuye athu Yesu Khristu. Banja losadziwika bwino, mpalamatabwa. Mulungu njira zake zofuna kukhazikisa ufumu wake, ali ndi chaulere chofuna kukhazikisa ufumu wake kudzera mu njira imene iyemwe amafuna. Mwa kukoma mtima kwake amafuna kuti atigayire, atiphunzitse. Tikuphunzira bwino lomwe kunena kuti anthu osadziwika bwino,
mawa akumapezeka kuti akudziwika bwino. Banja limeneli mtundu mwa Yese mukuzatuluka amene ali wodziwika bwino, amene ali Yesu Khristu, amene ali Mulungu ndi munthu pamodzi. Kusamalira anthu amene ali ochepa m'maonekedwe, m'machitidwe, m'mayankhulidwe, m'makhalidwe zitithandiza kuona zabwino zimene Mulungu amasungira anthu ake. Kuona ana, titha kunena kuti ana mwina ndi ana ochepa, alibe mphamvu lero, koma Mulungu mwa ndondomeka yake mmene iyeyo amachitira satane wa zinthu zake, kudzera ku ana kumazabwera anthu akulu, anthu amphamvu. Kotero kuti kusamalira zing'ono, kusamalira ana kutiphunzitsa bwino lomwe kuti mawa tikhale pabwino ndi ana athu. Potengera umoyo wa mbanja, amene asamalira bwino ang'ono, asamalira bwino ana, mawa amazakhala pabwino. Ena ananenaponso kuti kulera ana is an investment. Timayika mphamvu zathu mukuphunzitsa bwino ana athu. Ana athu timayika mwa iwowo ma memories amatero. Ma memories kuti ana aja akamakhala, akamakula, akamazasanduka kuti sopano afikapo, azizakumbukira bwino lomwe kuti amayi ndi adadi ankakondana. Izi zikutiphunzitsa kusamalira zinthu zazing'ono, kusamalira zinthu zosaziwika. Lero tili ndi ndalama ndife akuluakulu, mawa akhala ndi ndalama ndi ana. Pamene tigwiritsa bwino ntchito zinthu zathu, pamene tigwiritsa bwino ntchito mphamvu zathu kuthandiza ana, kuwaphunzitsa ana, kuwakonda ana, moteromo tisamalira zinthu zazing'ono zimene mawa zimasanduka zazikulu. Mulungu anateteza banja la Yese mmene munatuluka mfumu Davide, komanso ndi fuko limene lolo, from the root of Jesse there shall sprout, no? He who will reign, will rule from sea to sea. So the idea here is that Mulungu iyeyo munjira zake amasamalira zinthu kuti china chake chichitike mwakufuna kwake, mwakukoma mtima kwake. Tikayika nzeru zathu kusamalira ana athu kumakula ndithu kumaziwa kuti abambo ndi amayi ankakondana, mawa tizalandira zipatso zazikulu, tizalandira zabwino zazikulu. Kusamala zazing'ono, kusamala ana, kusamala amene ali pa ntchito koma ifeyo tili patsogolo, iwo akubwera mbuyo mwathu, ma juniors athu, kodi timakhala nawo bwanji? Tikasamala zazing'ono, mawa maintain ena kungobwera kumene, tikuwasamala bwanji? Lero atha kukhala kuti alibe dzina, koma mawa Mulungu mwa ndondomeka yake amatha kuzayika zazikulu mwa iwo. Tiyeni tisamale zazing'ono. Njiraso ina yachiwiri posamala, posinkhasinkha fundo yomweyi yonena kuti tisamalire zinthu zing'ono zambiri, nthawi zambiri ndi zimene zimapezeka kuti zikuononga umoyo wathu, zikuononga mabanja, anthu akumabwerera mbuyo chifukwa chosasamalira zinthu zing'ono. Ambuye Yesu anasamalira banja lija, banja lawo mwa kumvera kwawo. Anali pamodzi ndi mayi Mariya ndi Yosefe, ndipo mayi Mariya anazipereka kusamala ndithu banja lija, kumvera ndithu, kumulera Yesu Khristu mu munthu komanso mu Mulungu.
ntchito yayikulu, ntchito yotamandika, ntchito imene mayi Mariya adachita m'banja muja mothandizana ndi Yosefe amene anali mpalamatabwa, amene anali wodzichepesa, amene anali wothandiza, amene anali ndithu ndi mtima wabwino, mtima wofuna kupititsa patsogolo ufumu, funiro la Mulungu kuti lipite patsogolo. Tikuphunzira ndi kusamala zinthu zazing'ono m'banja. Zimapezeka kuti zinthu zazing'ono zimene sitimayikapo mtima ndi zimene zimatha kusokoneza mabanja athu. Tisamalire zazing'ono. Tisamalire tione kuti kodi mzangayo akufuna chani. Osadikira kuti mzanga should feel the whole burden of an activity. Let the burden be lighter. Ndiye kuti pamenepo mzanga asanandifunse kuti ndimthandize ngakhale chilichonse chaching'ono, koma azikhala ndi mtima kuti mzanga akuona akufuna kuti ndisaphinjidwe konse. Inde pamenepo wandiona kuti ndikuchapa zovala, pamene mwana akulira kapena iza kuti bambo nkubwera ndikugwirako mwana kuti ayi tagwira bwino ntchito imeneyo tandisiyire mwana kuno. Mwana ayi mzangawe wadwala, usavutikeni ndi izizi, lero izizi ndichita ndineyo, lero ndikuphikira ndineyo. Zinthu zazing'ono, kusamalira zinthu zazing'ono zitetesa mabanja athu, zibweretsa chimwemwe, zibweretsa chikhulupiriro mwa ifeyo komanso mwa anzathu, kunena kuti mzanga amandisamalira, mzanga amaziwa chimene chili chabwino kwa ineyo. Mthenga wa Luka watiphunzitsa kuti analipo ena ophunzira, aneneri, mafumu amene ankafuna kuti zimene mukuzionazi, zimene mukuzimvazi, bwezi iwo ali osangalala koma sadazimve komanso sadazione. Chikutiphunzitsa chani? Tikuphunzira kudzera mu moyo umenewu, kudzera mawu amenewu, kunena kuti mawu amene tiamve, mawu amene tiphunzira kuchokera m'buku loyera, amene mawu amene timaphunzira kuchokera m'masakramenti, maphunzitso a mpingo, zimene timaphunzira zitithandize nthawi zonse kupititsa patsogolo umoyo wathu, zitithandize nthawi zonse kudikira, kuyembekezera kubwera kwa mpulumutsi wathu ndi chimwemwe komanso ndi chikhulupiriro. Mavuto a tsiku ndi tsiku asatibwezeretse m'mbuyo. Ife tikuphunzira mtima woyika patsogolo za Ambuye, mtima woyika patsogolo zimene Iye adayika pa abale athu, zimene adayika nthawi zonse kuti tithe kumtumikira bwino, tithe kumtumikira ndi chimwemwe mokondwera pamene tikudikira kubwera kwa mpulumutsi wathu Ambuye Yesu Khristu. Amen.